seseorang akan tajalli zat itu padanya, niscaya lenyaplah ia di dalam laut ahadiyah wujud mutlak yang laisa kamitslihi syai'un. Di antara jalan untuk manusia leubeh mesra di dalam berubudiyah kepada Allah, lalu memandang hana sapeue na nyang maujud, hanya nyang na wujud adalah Allah. Lalu apabila tajalli zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, makna tajalli zat pada seseorang manusia terasa, terasa na, makna terasa na lagée terasa na geutanyoe jak bak teumpat dia, meubeudôh meuham bulée. Itulah tajalli. Rasa dengan perasaan. Meunyoe taneuk ngieng hana leumak, taneuk geue hana seusudoh, taneuk kalon kiban warna hana beutôi. Teutapi barang nyang memang meuraham bulée nyan na, itulah tajalli. Apabila sidroe manusia nyang ka troh bak tingkat makam tinggi, makam makrifah dengan taat kepada Allah, bahwa nyan tajalli zat Allah Taala pada droe nyan, niscaya ban ka tajalli lenyap ia dalam laut ahadiyah wujud mutlak. Segala sesuatu nyang na di dalam pandangan bandum hana lé, dikarenakan karena ureuëng nyan adalah neuseumike dan adalah ureuëng nyan adalah lam hitungan geuh, ureuëng nyan lenyap dalam laut ahadiyah. Artinya, hanya nyang na Allah tok, nyang laén hana sapeue na pih, sehingga meuikat ho nyang geujak, peue atra nyang meuingat, peue atra nyang memang teuseurih dalam perasaan, hanya nyang na adalah Allah Subhanahu wa Taala nyang merupakan wujud mutlak. Wujud mutlak adalah wujud nyang hana meukait deungon kaifiat. Wujud mutlak, wujud nyang hana meukait deungon teumpat. Wujud mutlak, wujud nyang hana meukait deungon zameun dan seterusnya. Artinya, na hana meukri, na hana meuarah, na hana meukutongan, na hana, hana, hana. Na barang nyan na, teutapi kiban jih, pat jih, pajan jih, ubena rayeuk jih, itu adalah semuanya hana. Kalau demikian, adalah wujud dua. Yang pertama, wujud muqayyad, alam, dan yang kedua, wujud mutlak, Allah. Alam adalah dalam posisi wujud, tetapi wujud muqayyad, pat na di bumoe, pat na di langét, pat na di laôt, pat na di pegunungan. Itu adalah wujud meukait deungon makan. Pajan na ngon jeuem nyang teuteuntu, kiban na lagée model nyang teuteuntu, kiban warna lagée warna nyang ka teuteuntu. Semuanya barang nyang maujud pada nyang bukan Allah, itu diistilah dengan wujud muqayyad. Artinya, na tetapi adalah na meuikat ngon sesuatu. Adapun ureuëng nyang ka troh bak tingkat nyoe droe nyan adalah fana di dalam makam laut ahadiyah, yaitu nyang sifat jih memandang kepada wujud mutlak, nyang laisa kamitslihi syai'un, adalah hanya nyang na meuingat, nyang na memang teuseurih dalam perasaan adalah nyang na Allah Taala, tetapi na nyang ka teuseurih dalam keuyakinan geuh hana meuikat pat Allah, hana meuikat kiban Allah, hana meuikat arah teuh Allah, hana meuikat kiban warna, semuanya hana. Lalu kemudian sesudah nama wujud mutlak, itulah di antara pengertian yang laisa kamitslihi syai'un. Artinya, Allah Taala na, tetapi hana lagée peue atra nyang na bak laén. Na nyang na bak laén meunyoe han meuikat ngon zameun, meuikat ngon teumpat. Meunyoe han meuikat ngon teumpat, Meuikat ngon kaifiat. Meunyoe hana meuikat ngon kaifiat, meuikat deungon jihat. Meunyoe hana meuikat ngon jihat, adalah meuikat deungon warna. Lalu pada Allah Subhanahu wa Taala adalah model-model nyan hana, warna kiban hana, teumpat pat hana, arah teuh na hana. Itulah yang diistilah dengan wujud mutlak. Pakon keu jeuet wujud Allah Taala wujud mutlak? Karena Allah Taala laisa kamitslihi syai'un. Sesudah lagée nyan tajalli zat Allah Taala pada sidroe hamba nyang ka trok makam ateueh, dan tada melihat ia akan membilangkan amal yang Dan tada melihat dia akan membilangkan amal yang mendirikannya akan dia pada dirinya. Lalu segala sesuatu hana leumah bak ureuëng nyan. Amalan, pekerjaan, perbuatan, mandum hana, peue nyang hana, hana buet, buet droe geuh, hana jaroe, jaroe droe geuh, hana pendengaran, pendengaran droe, hana bergerak, gerak droe. Maka karena semuanya itu adalah nyang na Allah Subhanahu wa Taala. Lalu kalau semuanya nyang na bak Allah Taala, jaroe nyang bergerak adalah Allah yang bergerak. Kaki yang bergerak adalah Allah yang bergerak. Mata yang melihat adalah Allah yang beri kalon. Punyueng nyang keumandeungoe adalah Allah nyang bri pendengaran. Lalu lagée nyan keuyakinan lé ureuëng nyan hana sapeue na laén pakon, karena sama bandum barang hana. Pakon kira hana? Karena dia itu adalah wujud muqayyad geukira hana. Dan tiada kepada seorang daripada makhluk, dan tiada memaksakan ia kepadanya akan sesuatu jua. Buet droe jih hana, buet ureuëng laén juga hana, droe jih hana buet, dan kemudian sikin hana buet bak peuputôh, apui hana buet bak peuangos, demikian pula benda nyang laén. Lalu kemudian dan tiada membangsakan ia kepadanya akan sesuatu jua pun. Ureuëng laén dan pekerjaan nyang laén juga hana jeuet geunisbah kepada jih, nyoe buet lôn, nyoe adalah kuto lôn, nyoe adalah pekerjaan lôn. Lalu dan tiada berpaling ia kepada segala ibarat. Dan kemudian jih di dalam peugét analisa juga hana, lagée nyang bahwa dibilangkan perbuatan nyang baik. Meunyoe lagée nyoe adalah geukheun gét, dan nyang lagée jih geukheun hana gét. Artinya, perbuatan-perbuatan hana semua jih kira-kira geupeugét pengertian dengan geuikat dengan sifeuet baik, kurang baik, dan tidak baik. Kemudian, dan tiada berpaling ia kepada suatu makam daripada segala makam, barang makam ada ia yang mengusahakan ia akan dia dengan ijtihadnya. Tingkat apapun sehingga nyang inan na campur tangan daripada usaha manusia juga hana, tapi semuanya adalah itu dengan pengaturan Allah Subhanahu wa Taala. Dan tiada tahu ia daripada sebab yang memperoleh akan dia, karena bahwasanya makam ini makam gaib. Lalu juga hana geuteupeue pakon keu jeuet na barang nyan sajan, pakon barang nyan troh sajan juga hana geuteupeue, karena makam nyoe adalah makam gaib, ia daripada memandang wujudnya. Hana sapeue na alam nyang na, hana sapeue na keujadian nyang na, deungon sabab pakon keu jeuet hana sapeue na laén geukira, deungon sabab ka geungieng keupada nyang na wujud mutlak, nyang mendirikan deungon dia akan wujudnya. Lé zat Allah nyang na deungon sifat wujud mutlak, Allah lah nyang atur segala sesuatu yang terjadi padanya. Artinya, sidroe manusia, ureuëng nyang ka troh bak tingkat nyang lagée nyan rupa, segala sesuatu hana sapeue na gerak, maka bak watée nyan kheueh barô troh makam tajalli zat Allah Taala bak. Artinya, alam bandum lenyap, pekerjaan bandum hana, segala sesuatu bandum hana. Pakon keu jeuet bandum hana? Karena ubena benda nyang na itu adalah wujud muqayyad, dan wujud muqayyad akan fana ia di dalam wujud mutlak. Apabila fana segala sesuatu dalam wujud mutlak, maka tinggai itu nyang na adalah Allah Subhanahu wa Taala. Kalau ka troh nyang na adalah Allah Taala, maka bak ureuëng nyoe hana buet nyang geupeubuet melainkan adalah buet Allah. Hana jaroe nyang meureugam, malah jaroe Allah. Artinya, Allah nyang bri gerak sehingga tangan adalah bisa bergerak. Allah nyang bri gerak sehingga gaki bisa bergerak. Allah nyang bri pandangan sehingga mata bisa melihat dan seterusnya. Kallah pengertian bak ureuëng nyoe jaroe-jaroe Allah, gaki-gaki Allah, demikian pula penglihatan-penglihatan Allah Subhanahu wa Taala, kallah makna nyang bahwa Allah bak mata geutanyoe, Allah bak badan geutanyoe, Allah bak teumpat bergerak geutanyoe. Meunyoe lagée nyoe makna, sama dengan na geutanyoe. Janji bunoe hana tapeuna nyang na Allah. Nyoe na mata nyang melihat mata Allah. Nyoe na meunyoe lôn peugah Allah na mata geutanyoe na, pantang na peulaén. Jadi sama dengan bakri cit adalah Allah nyang bri deuh, Allah nyang bri peujeuet mata, Allah nyang bri deuh ngon mata, Allah nyang peujeuet jaroe, Allah nyang bri jeuet deungon gerak jaroe. Troh bak tingkat nyoe makam manusia di dalam keyakinan dan di dalam makrifat, bak watée nyan kheueh barô troh makam adalah tajalli. Meunyoe gohlom troh bak tingkat makam nyoe, maka makam tajalli gohlom neubuka lé Allah Taala kepada hamba tersebut. Watée troh bak tingkat nyan bakri, dan adalah orang yang pada makam ini tiada merasai akan sesuatu, karena bahwasanya tajalli zat itu menghabisi dia di dalam tempat pandangnya itu akan memandang wujud hak yang satu, maka dengan sebab nyalah hilang akal pada yang lainnya, dan terbanglah ia daripada saat tajalli nur yang dipandang. Apabila ka troh bak tingkat makam nyan sidroe manusia, adalah nyoe hanya bicara pendudukan dan kedudukan, apakah ureuëng tersebut ka meurumpok dan na? Bila ka troh bak tingkat makam nyoe, ureuëng nyoe hana geurasai akan sesuatu, hana tapeuna nyang laén, bahkan keu ia hana rasa sapeue-sapeue lé peurasaan geuh, karena bahwasanya tajalli zat itu menghabisi ia di dalam tempat pandangannya itu akan pandang wujud hak. Bila lé Allah Subhanahu wa Taala ka neubri peurasaan, ka neubri meurah, adalah neupeunyum kiban Allah Taala nyang memang geurasai deungon lé ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam nyoe, maka sigala pandangan gobnyan hana tapeuna lé nyang leumah sapeue laén, hanya nyang na leumah adalah wujud hak, wujud zat nyang satu. Maka dengan sebab wujud zat nyang satu nyan nyang na, hilanglah akal pada nyang laén. Nyang laén hana tapeuna laén, pakon keu hana tapeuna laén, karena nyang geuanggab na adalah Allah. Meunyoe meunan hana tapeuna laén, mata hana, punyueng hana, gaki hana, semuanya hana, nyang na adalah Allah Subhanahu wa Taala. Peuleumah Allah, peudeungoe Allah, peugrak Allah, peubuet. Ini makna jih bakri, segala sesuatu nyoe adalah peujeuet buet sehingga keumalan, peujeuet buet sehingga deuh deungoe, peujeuet buet sehingga jeuet beujalan adalah Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian untuk nyata jih, pat buet nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, lé Allah Taala adalah neupeujeuet peundengaran lé Allah Taala, neupeunyata bakri bak linyueng. Allah neupeujeuet peunglihatan, neupeunyata adalah bak mata. Allah neupeujeuet peurasaan, neupeunyata adalah bak lidah. Kalau demikian, punyueng, mata dan lidah itu teumpat neupeunyata lé Allah Taala. Teumpat neupeunyata, meunyoe teumpat neupeunyata itu adalah makhluk. Jadi meunyoe nan bak teumpat neupeunyata lé Allah Taala, neupeunyata deuh melalui mata, neupeunyata meudeungoe melalui geulinyueng, meunyoe neupeunyata meugerak melalui jaroe, semua barang tersebut adalah nyan teumpat neupeunyata. Meunyoe nyan teumpat neupeunyata, jih juga itu adalah neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang droe buet bakri adalah peudeuh Allah Taala, teumpat neupeudeuh bak mata. Peudeungoe Allah Taala, teumpat neupeudeunngoe adalah bak geulinyueng. Peujak Allah Taala, teumpat bergerak adalah bak gaki. Kalau demikian, hana tapeuna laén hanya Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga apabila Allah Taala nyang ka troh nyang na bak tingkat makam nyoe, maka ureuëng nyoe laén hana tapeuna geupike, maka hana leumah sapeue laén nyang na Allah Taala, terbanglah ia daripada sangat tajalli nur yang dipandang. Maka bak watée nyan, neubuka lé Allah Taala sinar tajalli nur droeneuh bak Allah Taala, sehingga hana tapeuna lé ureuëng laén nyang memang terasa, hanya terasa itulah zuk dan terasa adalah barang dengan perasaan. Meunyoe terasa dengan zuqiyah, tentu saja hana teudoh cerita, hana teudoh peugah lé ureuëng nyoe dengan bahasa nutqiyah. Pakri cit meurha, kiban kira-kira meuri meurang-rang bulée. Kiban meuri adalah ngilu, han ék teunoh peugöt kiban model, teutapi nyang teurasa nyan keu sagai na, laén sapeue tan lé. Begitulah makam tajalli zat kepada ureuëng nyang ka troh bak tingkat tinggi. Syekh Al-Arif, berkatalah seorang Syekh Al-Arif Billah, Maulana Syekh Siddiq bin Umar Khan, qaddasallahu sirrahu, bermula barang siapa ada ia pada makam ini, ka troh bak tingkat nyoe jiék deurajat ureuëng, niscaya tiada hampir ia, tiada hampir ia, tiada hampir ia pegang dengan syariat, dan terkadang berkata ia dengan perkataan yang tiada diterima akan dia oleh segala ulama syariat, maka memukas mereka itu akan dia dengan sindek, karena bahwasanya orang yang pada makam ini, yaitu orang yang mempunyai hakikat semata-mata tiada dengan syariat yang lahir, intaha. Kemudian Syekh Al-Arif Billah. Jadi titel geutanyoe pih titel nyang paling tinggi kan, Arif Billah. Artinya makam aulia Allah Taala. Sawa Syekh Arif Billah Maulana Syekh Siddiq bin Umar Khan, qaddasallahu sirrahu, barang siapa ada ia pada makam ini, ka troh bak tingkat makam nyoe jiék hana sapeue na nyang na Allah. Allah nyang sebagai zat nyang wujud mutlak, maka bak watée nyan segala sesuatu, jaroe, gaki, mata, tuboh, dan semuanya bandum jeuet teumpat tajalli, teumpat neupeuleumah kuasa nyang neujok lé Tuhan, dan semuanya barang nyang ganggam hana nyang na Allah Taala, ka troh bak tingkat nyoe, niscaya tiada hampir ia pegang dengan syariat. Rab-rab takheun ureuëng nyan kon lé ureuëng syariat. Rab-rab takheun. Tetapi mereka tetap dalam posisi syariat. Rab-rab takheun ureuëng nyoe ureuëng hana mumat lé deungon syariat. Dan kon ék tingkat rab-rab takheun, kadang-kadang ureuëng nyoe dengan perkataan yang tiada diterima akan dia oleh segala ulama syariat. Tutoe pih kadang-kadang ka troh bak tingkat tutoe nyang secara syariat han ék tateurimong lé. Pakon han ék tateurimong lé? Karena bahasa adalah mukhalafah dan menyalahi dengan syariat. Óh ka troh bak tingkat tutoe pih tutoe nyang kira-kira han ék tateurimong lé secara syariat, maka menukas mereka itu akan dia, cit kadang-kadang ureuëng kheun nyan zindek. Kadang-kadang geukheun bak tingkat geukheun keu ureuëng nyoe zindek, karena bahwasanya ureuëng nyang pada makam ini, ureuëng nyang mempunyai hakikat semata-mata tiada dengan syariat yang lahé. Tiada dengan syariat yang lahé. Kalimat lahé lah yang merupakan kunci. Kon di dalam artian ureuëng troh bak tingkat makam nyoe, ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam hakikat hana lé syariat. Tetapi nyang dinyatakan lé Teungku di sinoe adalah ureuëng nyang mempunyai hakikat semata-mata tiada dengan syariat yang zahir. Syariat ada ureuëng nyang berpegang dengan syariat, tapi hana lé syariat lahé. Artinya, secara syariat adalah tacok sikin, takoh, putôh. Secara syariat, tacok apui, tatot, putôh. Secara syariat, tabeuet langkah, tajak, bergerak. Lalu kemudian di ureuëng nyoe hana lé nyang bahwa gerak nyan ngon karena kaki, hana lé putôh nyan ngon karena apui, hana lé kira-kira leupie nyan ngon karena ié, tetapi adalah gerak Allah peugrak, lalu angoh Allah peuangoh, lalu putôh Allah peuputôh. Maka sama dengan pakon keu jeuet bandum-bandum hana lé sapeue na laén, karena bandum lam laén adalah hana lé nyang na Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga tingkat makam ureuëng nyoe adalah bandum geukheun bak jaroe lôn Tuhan, lam bajée lôn Tuhan, dalam tuboh lôn Tuhan. Nyoe bahasa nyoe kon bahasa geutanyoe teuntèe. Meunyoe tadeungoe tutoe bahasa ureuëng nyoe, payah takheun ureuëng nyoe sindek dan kadang-kadang cit payah lakukan po. Sehingga adalah secara syariat ureuëng nyoe adalah mukhalafah secara lahé, secara batin adalah ureuëng ka troh bak tingkat makam. Meunyoe troh bak tingkat nyoe nyang kadang-kadang, meunyoe takheun nyang bahwa nyoe kheueh ureuëng nyang ka beurimang deungon ileumèe hakikat kon lé ileumèe syariat, meunyoe troh bak tingkat nyoe, meukeuneuk-neuk troh ngon nyoe rab hana ureuëng. Keuneuk-neuk troh ngon nyoe hana ureuëng. Teukeudi na sidroe dua droe ureuëng nyang ka neubi troh lé Allah Taala, Tetapi adalah nyoe makam nyoe makam troh. Kon makam nyoe adalah makam kira-kira biasa-biasa. Keusoe nyang neujok lé Allah Subhanahu wa Taala, itu tergantung Allah Subhanahu wa Taala. Inilah muphom kata Imam Junaid radhiyallahu anh. Peue neukheun lé Syekh Junaid Baghdadi radhiyallahu anh, "La yablughu ahadu darajatal haqiqah hatta yasyhadu fihi alfu siddiqin bi annahu zindiqun." La yablughu ahadun darajatal haqiqati hatta yasyhadu fihi alfu siddiqin bi annahu zindiqun. Tiada jua sampai seorang kepada derajat hakikat hingga naik saksi daripadanya itu 1000 daripada orang yang siddiq dengan mengatakan bahwasanya ia itu orang itu zindik. Artinya, sidroe ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam adalah makam derajat hakikat. Tingkat ureuëng nyoe pakri, kon sidroe dua droe lé ureuëng kheun. Meuribée droe ureuëng kheun ka, dan nyang kheun kon ureuëng geutanyoe biasa. Troh meuribée droe lé ureuëng nyang siddiq, makam ka tinggi, geukheun nyan adalah salah. Nyan salah. Nyan salah. Ka troh bak tingkat nyan, nyan ureuëng nyang ka troh bak tingkat luntaran tutoe le-le lagée nyoe, nyan ka troh bak tingkat geukheun, ureuëng nyoe ka troh bak tingkat derajat hakikat. Kheun Syekh Abdul Wahab Sya'rani rahimahullah kepada syekhnya Sidi Ali Al-Khawas qaddasallahu sirrah, apa derajat hakikat itu yang beliau menanyakan? Maka jawabnya radhiyallahu an, derajat hakikat itu yaitu hilang segala wujud yang lahir pada pandangnya, bukan hilang ia pada nafsul amri. Paléng jeulaih. Neujaweueb lé Syekh radhiyallahu an. Neutanyong adalah lé Syekh Abdul Wahab Sya'rani rahimahullah kepada guru droe nyan, yaitu Sidi Ali Al-Khawas. Makna jih pakri, apa derajat hakikat nyang toh nyang geukheun adalah derajat tingkat toh ureuëng ka troh bak tingkat derajat hakikat. Artinya hana lé pegang dengan syariat. Neujaweueb radhiyallahu an, derajat hakikat itu yaitu hilang segala wujud yang lahir ini pada pandangannya. Secara pandangan hana sapeue na lé, kon hilang ia nyang jaroe teutap na. Soe ngieng Allah nyang mata teutap na. Soe koh Allah nyang sikin teutap na. Jadi, itulah makna jih ureuëng nyang ka troh bak tingkat nyoe, sehingga bak ureuëng nyoe adalah hana gadôh, meunan gadôh makam lahé, kon daripada pokok, tapi bandum-bandum akan gadôh segala wujud. Ini adalah pandangan kon pada pandangan lahir, pada pandangan bukan hilang ia pada nafsul amri. Maka apabila memandang ia dengan musyahadah ini, maka tiada melihat ia dengan hatinya itu hanya Allah jua, dan apabila tiada melihat ia melainkan Allah Taala jua, maka tiada mengetahui ia akan barang yang dikatanya itu, dan tiada terikat katanya itu atas faedah syariat yang lahir, maka tiada membenarkan segala orang yang siddiq itu, melainkan menukas mereka itu dengan zindik, karena memeliharakan atas lahir syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena takut akan diikuti yang demikian itu oleh orang yang lain, seperti barang yang telah jatuh bagi Syekh Hallaj. Kemudian, apabila memandang ia dengan musyahadah ini, bila ureuëng ka troh bak tingkat nyan hana sapeue na piléh nyang secara batin hanya Allah, tapi secara lahé teutap na, maka hana geukalon lé ureuëng nyoe deungon até geuh hanya nyang na Allah. Nyang dalam ingatan geuh adalah ka roh tabeuet langkah, Allah tukang gerak. Ka roh takoh, Allah tukang peubeutôi. Ka roh neubri, Allah tukang bri. Nyan nyang na lamah. Lalu kemudian, secara até lagée nyan, secara lahé adalah ka berlaku sikin, secara lahé ka berlaku kaki beurangkat, secara lahé ka berlaku keunong apui tukang tutong. Meunyoe meunan adalah geutanyoe tahuköm deungon syariat, keunong meusikin, maka huköm keunong sikin peuhuköm. Keunong apui, huköm teuk peuhuköm. Dan apabila tiada melihat ia melainkan Allah, trok bak tingkat nyoe hanya nyang na Allah, Allah, Allah. Keu ureuëng nyan pakri, tiada mengetahui ia akan barang yang dikatanya itu, peue nyang geupeugah nyan hana geurasa sapeue lé, dan tiada terikat katanya itu atas kaidah syariat yang lain. Segala suatu perkataan hana meuikat dengan syariat. Segala suatu perbuatan hana meuikat dengan kaidah syariat yang lain. Artinya, kaidah syariat nyang laén, meunyoe peureulée tutong ngon apui, peureulée putôh ngon sikin, peureulée teupiek ngon ié, hana lé meuikat ngon kaidah syariat nyang lagée nyan. Ureuëng nyan pakri cit tiada membenarkan segala orang yang siddiq itu, melainkan menukas mereka itu dengan sendeng. Lé ureuëng nyang ka trok bak tingkat lagée nyoe, lé ureuëng-ureuëng nyang jroh-jroh, han geuakui, teukecuali ka geukheun ureuëng nyan adalah zindek. Pakon keu payah geukheun zindek keu ureuëng nyan? Kareuna menyalahi deungon lahé syariat, kareuna memeliharakan atas lahé syariat Nabi, kareuna seucara lahé syariat Rasulullah demikian. Berhubung kareuna nyan keuh, kareuna pakon payah dilakukan tindakan kareuna melakukan meulintong deungon syariat Nabi, kareuna takot akan diikuti yang demikian itu oleh orang yang lain. Ureuëng nyoe kana sidroe, tatakot jiseutôt gob. Meunyoe nan, meunyoe tatakot jiseutôt gob lé ureuëng laén, maka ureuëng nyoe hanjeuet tinggai, bék ilée tajak mita ureuëng laén tapeurunoe, leubeh lanjut. Tatakot sidroe-droe ureuëng nyang ka lagée nyan pakri, hanjeuet tinggai, pakon tatakot jiseutôt lé ureuëng laén akan membahayakan. Di ureuëng laén adalah di geutanyoe takheun nyoe jaroe-jaroe Allah, artinya Allah tukang geurak, tapi jaroe sagai jaroe lôn, Allah tukang peudeuh mata-mata lôn. Di geutanyoe takheun dipo jaroe, jaroe Allah, geuanggap jaroe droe keu Allah Taala. Di ureuëng nyoe jeuet keu kafé, di ureuëng jéh han. Maka kareuna sifeuet lagée nyoe keuh han geubiarkan udeb ureuëng nyoe, pakon keu jeuet han geubiarkan udeb ureuëng nyoe kareuna mukhalafah deungon lahé syariat. Kemudian, dan contoh lagée nyang ka pernah jatuh kepada Syekh Hallaj. Bermula yang dikehendaki dengan siddiq di sini, yaitu orang menjalani ia akan jalan syariat atas perkara yang tamam dan kamal. Nyang geukheun ureuëng siddiq nyoe kon tingkat geutanyoe biasa, teutapi sidroe-droe manusia nyang ka droeneuh nyan ka geutamong di dalam makam, ék geulalui, ék geupeurati, ék geudalami jalan syariat, dan kira-kira geulalui dan geukeutahui peukara tersebut deungon seucara tamam dan seucara kamal. Sehingga lé syekh-syekh nyang rayeuk geukheun salah, kon tingkat geutanyoe keu salah. Kata Syekh Abdul Wahab Sya'rani rahimahullah kepada ustaznya yang tersebut itu, maka adalah tiada dapat, tiada sampai bagi tiap-tiap orang yang salik itu kepada hakikat. Kemudian karena lagée nyan penjelasan Syekh Abdul Wahab Sya'rani juga neukheun kepada gurée droeneuh nyan nyang ka lheueh neupeugah meunoe, tiada dapat, tiada sampai bagi tiap-tiap orang yang salik itu kepada hakikat. Meunyoe nan ureuëng nyang ka trok bak tingkat salik, ureuëng nyang berjalan tahap demi tahap, ureuëng nyoe akan trok kepada tingkat hakikat. Maka bila ka trok bak tingkat nyoe, maka ureuëng nyoe adalah kon pedoman lé geutanyoe lé, tetapi adalah geutanyoe pedoman tetap kepada syariat. Pakon? Karena adalah nyang geupeutreun lé Allah Taala, neuyue peutreun bak Rasulullah adalah huköm jih syariat. Maka katanya radhiyallahu anhu, "Na'am, yakni bahkan sampai mereka itu kepada hakikat, tetapi memeliharakan Allah Taala akan orang yang salik itu dengan wasitah syekhnya pada membukakan dinding itu atasnya, hingga kembali ia kepada derajat adab yang dijalani akan dia oleh salaf yang saleh. Wallahu a'lam." Intaha. Kemudian neukheun lé beliau adalah tiada sampai bagi tiap-tiap ureuëng nyang salik itu kepada hakikat, maka katanya radhiyallahu anhu, bikin han trok. Yakni bahkan sampai mereka itu kepada hakikat. Dan teukeudi cit ka trok sidroe ureuëng kepada tingkat makam hakikat, tetapi memeliharakan Allah Taala akan orang yang salik itu dengan wasitah syekhnya. Maka ureuëng nyang seulagi berjalan nyang gohlom trok bak tingkat nyoe, neupeulara lé Allah Taala juga dengan melalui gurée droeneuh nyan. Harap neupeulara teuntang hai neubri lé Allah Taala kuadrat lé guru nyoe neubuka kira-kira hijab, dinding hijab nyang na bak droeneuh nyoe, iéleumé nyang hana jeuet, padub nyang na, huköm nyang gohlom jeulaih neubuka lé Allah Taala melalui guru, hingga kembali ia kepada derajat adab yang dijalani akan dia oleh salaf yang saleh. Sehingga ureuëng nyoe adalah dilakukan jalan secara adab. Makna dilakukan peunan ajaran secara adab, maka peue adab jih? Makna adab han dilakukan barangkaho. Nyoe tipe jaroe, tipe buet, kuadrat, bandum adalah Allah Taala. Pakon hai keu meunan? Karena adalah deuh takalon, deuh tangieng, nyata di dalam kejadian adalah bandum melalui dengan asbab. Ngon jaroe melalui bergerak, ngon mata melalui melihat, ngon punyueng melalui mendengar, demikian pula ngon lisan melalui adalah bicara. Syahdan, maka apabila nyata bagimu sekucup mata jua, umpamanya rahsia yang engkau peroleh akan dia dengan musyahadah itu, karena mengekalkan hudur yang demikian itu daripada tiada terselang-selang ghaflah, yaitu tiada ada ia melainkan bagi segala aqran, seperti anbiya dan setengah daripada segala orang, segala aulia yang kamil, tiada daripada yang lain daripada mereka itu. Kalau demikian buet nyang lagée nyoe rupa, apabila ka neubri lé Allah Taala barang nyoe keu soe nyang neubri, walaupun sikeujap, kon treb that, kon awai that, neubri teugalak makam nyoe lé Tuhan, maka rahsia nyang ka neujok lé Allah Taala kepada ureuëng nyoe dengan sabab musyahadah, karena disaksikan kiban dengan perasaan, karena mengekalkan hudur, até droeneuh nyan meuteugasét hana bicah, meuteugasét hana pré, meuteugasét hana seunggang dengan Allah Subhanahu wa Taala. Watée nyang hana pré, hana jiseulang-seulang lé ghaflah, lalée, tuwoe, wih-wih hana. Yaitu tiada ada ia melainkan bagi segala aqran seperti anbiya. Na sidroe dua nyang trok, han trok watée nyoe terkecuali nyang trok bak tingkat makam nyoe, makam anbiya. Dan selain daripada makam Nabi Bakri, setengah daripada segala aulia yang kamil. Cit na sidroe dua teuk nyang kon bak makam Nabi, makam aulia nyang ka tinggi, tiada daripada yang lainnya daripada mereka itu. Kon bak Nabi dan kon bak makam aulia tinggi, atra nyoe hana teuk. Itu kesimpulan. Bak Nabi na, na. Bak aulia makam syik na. Wah, Syekh Junaid Baghdadi. Imiyup bak nyan meureukeun teungku hana teumpat. Maka peliharakan olehmu akan dia dengan menutupi dia, dan jangan engkau nyatakan dia kepada seorang jua pun. Kemudian bila ka troh tanyoe keu sidroe ureuëng Bakri, maka ureuëng nyan peureulée tatutupi, dan jangan engkau nyatakan dia kepada seorang jua pun. Ka meuteumé ureuëng nyan teupeulihara dan hana peureulée peugah pat nyang ka meurumpok. Meunyoe ka meuteumé, itu rahsia Allah dan kon barang payah peugah. Kalau demikian, meunyoe tanda ka peugah, tanda gohlom teumé. Pakon? Allah neujok cit kira-kira han peugah. Neuteupeue lé Allah, nyoe rahsia, han peugah, bahkan neujok. Tapi meunyoe kira-kira han meurumpok, bacut meurumpok, bacut tabongkar, bacut meurumpok, bacut tapeugah, tanda jih adalah gohlom trok. Karena bahwasanya yang demikian itu setengah daripada segala yang diharamkan Allah Taala menyatakan dia. Bila ka na cit bak nyan na, peugah huköm iéleumé nyang ka neujok lé Allah Taala, hareuem peugah. Hareuem, han jeuet peugah. Pakri cit, soe nyang ka meurumpok, alhamdulillah. Watée nyang ka neubri Tuhan sudah cukup, terima kasih. Tetapi peugah keu ureuëng laén huköm jih adalah haram. Segala yang diharamkan. Pakon keu nyang meunan? Karena menyatakan dia dan yang menyuruhkan Allah Taala itu akan dia dengan menutupi dia. Neuyue tôb-tôb atra nyan dan menegakkan dia daripada membukakan dia atas lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekira-kira sabda Nabi. Neuyue tôb lé Allah Taala dan tanyoe berdasarkan kepada peue nyang neupeugah Nabi. Walillahi maharimun fala tahtakuha. Walillahi maharimu fala tahtakuha. Bagi Allah Ta'ala itu adalah beberapa rahsia yang diharamkan menyatakan dia, maka jangan kamu buka akan dia. Maka apabila nyata bagimu rahsia itu dengan zukmu, maka peliharakan olehmu akan dia dengan mengerjakan segala suruhnya, menjauhkan segala larangannya, supaya tetap ia padamu. Karena bahasanya rahsia sir yang amat mulia dan sembunyikan olehmu akan dia kepada orang yang bukan ahlinya, karena datang syarak suruh menyembunyikan akan dia kepada bukan ahlinya, seperti yang lagi akan datang insya Allah Ta'ala pada tatimah. Kalau juga kamu temu sesuatu yang dijok oleh Allah Ta'ala, tetap ata nyoe tapelihara dan geujaga, dan hana neubi buka lé teungku kepada bukan ahlinya. Keu po baru jeuet. Kon po nyan jeuet. Jadi tiap meusaho geutanyoe biasa nyang woe-woe lam jalan nyan, tiap jeuet geutanyoe, nyoe ka teumasuk salah woe. Kon po. Pakon keu jeuet meunan? Karena datang syarak disuruh menyembunyikan dia. Agama geuyue thom kepada bukan ahlinya. Putra bak ujong di dalam bab tatimah na penjelasan, kiban bentuk ileumèe nyoe nyang ka neujok lé Tuhan, kiban harôh geusikapi lé soe nyang ka meurumpok. Bermula orang yang ahlinya itu, yaitu segala orang yang sunyi hati mereka itu daripada tiap-tiap yang lain daripada Allah. Di antara po jih soe? Nyang phôn, ureuëng nyang sunyi até daripada segala sesuatu. Mereka itu daripada tiap-tiap yang lain daripada Allah. Hana lam até meunyoe kon Allah, Allah, Allah. Dan disediakan mereka itu bagi tempat menghantarkan akan dia. Dan dikekali mereka itu akan dan dibekali, dan dikekali mereka itu akan Kabar. Pemberi. Pemberi. Kah pemberi. Kabar pemberi. Dan dikekali mereka itu akan pemberi. Disediakan mereka itu bagi tempat menghantarkan akan dia, dan dikekali mereka itu akan kabar. Ya? Ini kabar itu mau. Ka. Ke. Kabar. Ke. Ini kabar bagi. Nanti. Ya. Kubur. Biasa tu kan, mana kubur? Ya, weh. Nyawa biasa kubur. Nyoe pemberi. Dan mereka itu di dalam keadaan, maka tiada memberi tahu. Bermula orang yang ahlinya itu, yaitu segala orang yang sunyi hati mereka itu daripada tiap-tiap yang lain daripada Allah. Jadi, ureuëng nyan meuikat dengan zikir Allah, Allah, Allah nyan saja. Dan disediakan mereka itu, ureuëng nyoe neupeugét lé Tuhan bagi tempat menghantarkan akan dia. Cit tempat neukeubah ata nyan saja neupeugét ureuëng nyan lé Tuhan, hinan neukeumeuk troh rahsia nyan. Dan dikekali mereka itu akan, ya. Kubur. Nur. Tapi rumoh apa? Dan dikekali mereka itu akan Tapi meunyoe kubur bèk tangieng tulisan nyang ka biasa, ngon teungoh singkat item. Bunoe adalah ureueng nyang hana sapeue na lam até hanya nyang na Allah, dan ureueng nyoe neuseudia lé Tuhan cit teumpat neuhantar atra nyoe, dan neukekali barang nyoe lé Allah Taala dalam kubur baginya oleh mereka itu, dalam dada. Hana teubiet-teubiet lé lagèe-lagèe barang nyang ka trôh keunan teutanam lam dada ureueng nyoe kon barang nyang beuteubiet. Kareuna nyan barang nyan meurupakan dada ureueng nyoe jeuet keu kubu jih teumpat tanom barang meunan ilmu hakikat, hana memberi tahu akan mereka itu atasnya kepada seorang jua pun. Ureueng laén hana geubri thèe meusidroe pih, atra nyang ka neujôk lé Allah Taala kepada ureueng nyoe, terkecuali kepada orang yang menyuruh Allah Taala akan mereka itu bahwa diberitahu akan mereka. Terkecuali neupeugah lé Tuhan, nyan keuh jih jeuet jôk. Nyan keuh jih jeuet peugah. Pakon jeuet meunan? Karena bahwasanya mereka itu pada makam adab serta Tuhan mereka itu. Tetap meunyoe ka neuyue lé Allah neujôk, ka neutham lé Tuhan berarti. Maka barang yang menyuruh Allah Taala akan mereka itu dengan dia, maka memperbuat mereka akan dia. Ka neupeugah lé Tuhan neuyue song, song. Barang nyang meuneugah Allah Taala mereka itu daripadanya, menjauhi mereka itu daripadanya. Dan yang kedua lagi adalah makam baka. Ini kembali kepada zahir syariat. Dan lagi pula makam baka ini kembali kepada lahir syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengerjakan ia akan barang yang disuruhkan akan dia oleh syarak dan menjauh ia akan barang yang dicegahkan oleh syarak dan memberi ia akan yang mempunyai bahagian itu bahagiannya dan menyempurnakan ia akan tiap-tiap yang mempunyai hak akan haknya, maka jadilah ia pada ketika itu baka billah, iaitulah yang dituntut dan itulah yang dituntut. Dan lagi pula makam baka ini kembali kepada lahir syariat. Kemudian adalah peue atra nyang ka meurumpok kepada ureueng nyan tetap abadi, hana gadôh-gadôh dan hana lé minah-minah. Pakon jeuet meunan? Karena berdasarkan meunan nyang ka neupeugah lé Rasulullah dan mengerjakan ia akan barang yang disuruhkan. Artinya, barang nyang ka neuyue lé Tuhan terus-menerus hana piôh-piôh dan menjauhi barang nyang neuteugah lé syarak juga kapan pun dan barangkajan neujauhi. Dan kemudian akan neuseurahkan neujôk kepada soe nyang hak droe jih dan kira-kira neusok kepada ureueng nyang hana hak droe jih. Kemudian maka ureueng nyang ka trôh bak tingkat nyan jadilah ia pada ketika itu, bak watèe nyan ureueng nyang neupeubuet nyang yue neupeubuet, nyang yue tham piôh, nyang yue jôk neujôk, nyang yue hana bri neutinggaikan, ureueng nyan jadilah pada ketika itu baka billah, artinya sabe-sabe ureueng nyan lagèe peunduduek geudong Allah Taala hana geutinggai, iaitulah trôh bak tingkat makam ureueng nyoe, itulah makam yang dituntut seuneulheueh, yaitu tamong teujadi deungon neupeugöt lé Tuhan bak tuboh ureueng nyan, lalu tuboh ureueng nyan meurupakan dada ureueng nyoe lagèe kuburan barang nyang ka neujôk teutanam, hanjeuet peuleumah keu soe nyang hana neuyue peuleumah lé Tuhan, dan memang meunyoe ka neuidin lé Allah peuleumah, ka jeuet peuleumah keupada soe-soe nyang hak peuleumah. Syahdan hasilnya bahwasanya makam itu dua makam. Pertama, makam fana, yaitu memandang dan musyahadah akan yang empat perkara. Pertama, tauhid af'al, kedua, tauhid asma, ketiga, tauhid sifat, dan keempat, tauhid zat, seperti yang telah lalu sebutnya. Kemudian adalah makam itu dua. Ureueng nyang ka trôh bak tingkat nyoe memang posisi dua derajat, dua macam tingkat, dua macam kedudukan, nyang phôn makam fana. Makna makam fana memandang dan musyahadah akan yang empat perkara. Peuet macam disaksikan lé ureueng nyoe geukheun nyoe makam fana. Hana sapeue na nyang na Allah. Pertama adalah tauhid af'al. Hana buet nyang na buet Allah. Ka tiga hana. Yang kedua, tauhid asma. Ubena nama hana nyang na nama Allah. Dua. Nyang keulhèe, tauhid sifeut, segala sesuatu nyang na adalah bandum hanya nyang na sifeut Allah Taala. Dan nyang keupeuet, tauhid zat, selain daripada zat Allah nyang na laén bandum hana. Dan nyang kedua, makam baka, yaitu dua perkara. Pertama, syuhud kasrah bil wahdah, artinya pandang yang banyak di dalam yang satu. Kedua, syuhud wahdah dalam kasrah, artinya pandang yang satu di dalam yang banyak, seperti yang telah lalu sebutnya. Kemudian makam yang pertama adalah makam fana, dan sedangkan makam yang kedua adalah, yaitu makam adalah baka. Makna makam fana dan makam baka, bandum hana nyang na Allah, dan nyang keudua adalah Allah nyang na, laén bandum hana. Makna makam fana, ubena alam hana, sehingga nyang na Allah Taala. Lheueh nyan makam baka adalah Allah Taala nyang na, laén bandum hana. Makna jih, makam fana nyang pertama, alam dum nan le hana, hana, hana nyang na Allah. Istilah Teungku geuboh nan adalah fana kasrah fil wahdah. Ubena alam nyang sép le, dianggap walaupun na geukira hana, karena ubena barang nyang na nyoe geukira hana, nyang na Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian adalah yang kedua adalah makam fana wahdah fil kasrah. Makna fana wahdah fil kasrah artinya pakri, pat nyang takalon, pat nyang takalon, pat nyang takalon meurumpok Allah Taala. Takalon bak kayèe timoh, Allah meurumpok. Takalon bak sidroe ureueng jeuet geubeuet langkah, Allah meurumpok. Takalon bak bintang teubiet, Allah meurumpok. Jadi sama dengan jih, peue nyang geukalon meuteumé Allah Taala. Nyang meunan, hana sapeue na barang laén nyang ta-eu, teutapi nyang deuh juga Allah. Lagèe bunoe hana sapeue na barang laén nyang na, tapi nyang leumah adalah Allah. Sehingga makam tersebut adalah menjadilah dua. Yang pertama makam fana, yang kedua makam baka. Artinya pakri, di satu sisi alam mandum hana, di lain pihak hanya Allah nyang na. Itulah satu makam, makam baka, satu makam adalah makam fana. Makam fana adalah alam hana nyang na Allah, makam baka adalah Allah yang abadi, alam mandum hana. Inilah penjelasan yang nyatakan lé Teungku antara dua macam nyoe, teuma toh yang lebih tinggi antara makam fana dengan makam baka. Mungkin di dalam penjelasan yang akan dikau adalah na penjelasan nyang toh lebih tinggi, apakah makam fana ataupun makam baka, ataupun yang paling tinggi adalah meuseupôt meunan meurumpok meusapat bandua. Di satu sisi payah tangieng fana, di lain pihak payah tangieng baka. Meunyoe takheun makam fana ubena alam bak Allah Taala, sama dengan meujampu alam dengan Allah, Allah tu akai teuntèe alam, hanjeuet. Pakon? Karena bak Allah na makam baka. Meunyoe nan Allah na makam baka, dan memang mandum dia cipta lam alam, maka kan bak alam juga baka. Hanjeuet. Pakon? Karena di jih di satu sisi adalah fana. Walaupun kira-kira jih nyang deuh Allah Taala, bèk tapike di dalam Allah, bak Allah Taala na alam. Karena Allah makam baka. Dan yang kedua adalah makam baka. Artinya, hal nyang tangieng meurumpok Allah. Bèk tapike di dalam barang nyoe na Allah, karena Allah adalah makam baka. Jadi, dibal-baliklah. Satu sisi takalon di jih adalah gadôh alam pada Allah, lain pihak adalah meurumpok Allah pada alam. Kon gadôh. Hana alam gadôh takalon karena nyang deuh Allah, lalu meuteumé Allah, pat nyang takalon meuteumé alam. Itulah makam nyang leubeh tinggi. Kesimpulan, ureueng nyang ka troh bak tingkat nyoe, nyoe makam nyoe geukheun makam hakikat, até ureueng nyoe neupeusinar lé Allah Taala tiap saat. Tetapi nyang gadôh pakri, gadôh adalah lahir. Sedangkan bak batin jih, gadôh adalah bak lahé, tapi bak batin jih teutap na. Gadôh, lagèe nyan peuntangan nyang akan beurada di.